Re·anggipa bilsioba indaken, ia bilsioba indaken dilroenga. Una bi·sa dilroatengna jikmanjaengjokde. Oe, indaken ong·aijok, bi·sa dilroan jikmanjaba ga·akengjok. Rimchaksoa sakantikon ia angni Garo TV Official channel-ona, dakemung da·alni video-de jeko na·simangna da·sio anga mesokatengachim, ia video-ko na·simang chu·gimik nina sikgenchim ong·ode, bini channel-chi re·angenba nina gita man·gen. Anga link-ko description box-o on·atenga. Chu·gimik na·simang nina gita man·gen aro na·simang bini channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode, subscribe ka·na gita man·gen. Anga ia video-ko na·simangna chu·gimikkode watatna gita man·jawa, bini video ong·ani gimin, uni gimin anga link-ko description box-o on·atenga, na·simang nina gita man·gen. Da·o joljol bini video-ko niangbo. Sakbonga, nang·ni gital dakgipa mande dongjana. Mitelbejok nang·ni ku patianina. Gipinrangba indake aganode anga skiman ong·jagenchim. Da·o nang·ni ku patia gita gipinrangara indake agane skie ong·gipa ong·ja. Direct angko chon ka·gen anga, on ka·gen anga agana. Gipin gitangba ma·a-pa gnang ong·ode indake ong·jawachim. Anga ma·gen gipinno cha·enbani gipinni bi·sako ong·oba an·tangni nokgipa namchikko ong·oba. Mande dongma, dongjam ong·a wai? Mande dongma? Mai dakchakma noa?